Why, hello. Yeah, bonjour. Hi there. My name is Noel. How do you spend time at home? Est-ce que tu lis? Well, reading might be a great time to spend... Well, reading might be a great way to spend time at home. 経験、知識、感情. A book is packed with the legacy of the author. Oh, just one thing. 俺様の動画を見るときは、部屋を明るくして見とれすぎないように注意しよう。Chaque fois qu'on lit un livre, there is a new discovery. Today I'm going to share what I learned from my perspective reading this world's famous novel. 道は開ける was written around 1944 by D.カーネギー, one of my favorite authors. Il a aussi écrit How to Win Friends and Influence People. N'oubliez pas que ce que je vais vous raconter aujourd'hui, c'est 個人的な解釈と感想を含むからご了承願いたい。So, if you have already read this book, 普段とは違う視点からの解釈を楽しんで And if you haven't, きっと役に立つ情報もあるから最後まで楽しんでみてってくれ。Let's get started! The book's title is How to Stop Worrying and Start Living. 直訳すると、悩むのをやめて生きることを始める。ただし、日本語訳は、道は開ける。When I first saw this title, I thought, どうしてこんな訳し方をしたんだろうと思って、確かに道は開けると悩みをなくすっていうのは関連性があるようにも思えるけど、俺様なりの解釈を I'll explain why in the end. This book is about worries and how to deal with it. So I'll be introducing methods that are shown in this book that can help you deal with your worries. せっかくならストレスフリーに楽しく生きたいよね。そこのあなた、お悩みはありますか？ It can be anything. 俺様はかっこよすぎるがゆえに外を歩いている。いわば、要するに、そうだな。公式ってやつだ。It's very simple. Every time I read a book, I take notes. And as for this one, 公式もまとめてある。So, there are 3 steps. Step 1. If you have done something wrong, or if you think you did, the first thing to do would be to imagine the worst thing that could happen. The worst situation. Par exemple, si tu crois que tu as fait quelque chose de pas très bien à quelqu'un, you imagine the worst situation. Will you not be able to see the person again? Or if you did something in the company, will you be fired? Just imagine what could happen. And step 2 is to be ready to accept your fate. 最悪の事態を想定して and be ready. The book is not saying that that's going to happen. It says that it's important that you be ready for it. Step 3. Is there any possible way to make the situation better? つまり、まとめるとこうも言える。Number 1. 事実を把握する。Number 2. 分析する。Number 3. 決断する。And while you're trying to think of the situation, できるだけ客観的な視点で考えよう。I know, when I first read this, I thought, まあ難しいよね。So this book gives other kind of advice to help you with it. 例えば、it's what we call mindsets. And the first thing this book tells you is 今日一日の区切りで生きる meaning that you should live today as it is. If there was something sad yesterday, that stays there. And if you have some worries in the future, you will deal with it later. Just 今日を生きよう And another thing is that 悩み can be harmful to your health. 心だけじゃなくて体にとっても好ましい影響がないっていう研究があるんだそうだ。And a good way to deal with it could be to listen to music that you like, that makes you feel relaxed. In order to do these 3 steps that I've just introduced, あんまり小さいことに気を取られてると集中できないでしょ Maybe some of you guys might already heard of it. 忙しくするっていうのが効果的だ。For example, exercise, study, dance, and listening to the music is also one of them. 要は小さいことは気にしない。Do not worry about the small things. わかちこわかちこ。So the first part of the book introduces mindsets to deal with worries. And as you go on, it tells you more detailed advice. For example, if you have worries, 悩みのデッドラインを決めるといいんだって。If you have a friend who is always late, もし10分以上遅れたら
もう帰ろう。This could be a bit severe, but it says that it's、結構効果的らしい。あとは気になるあの子に LINE をして返信が来ないって時あるかな。3日以上返信がなかったら give up とか、こんな風にデッドラインを決めてしまえば心もすっきりするんだとか It's worth a try。 つまりこぼれたミルクを悔やむなってことだ。 Because our life is 我々の思考が作り出すものだ。悩みを減らしてストレスフリーに生きるっていうのも大事だよね。少し話は戻るけど In order to not deal with the small things when your mind is full of negative feelings against other people 自分に言い聞かせるんだ。 Revenge っていうのは相手じゃなくて自分を傷つける。 Don't waste your time thinking about small negative problems and those small problems っていうのは人によって違うよね。例えば If you gave something to someone that doesn't have to be an object 例えば良い行いでもいいし And imagine that the person didn't return anything to you ありがとうって言わない人もいるけどそんな時は感謝を期待せず与えることそのものに喜びを感じるんだ。 Did you know that even Jesus Christ イエス・キリストですら As we know, he helped a lot of people 本当にたくさんの人の傷を癒したり道を示したりしてきたけどそんなイエス・キリストですら10人中1人にしか感謝されなかったんだって。 Why should we accept more than that? If you're worried and 自分に自信がないなんて思う時があれば Ask yourself, would you give out your legs for a lot of money? 大切な足に限らず手、視力、自分が持っているものすべてお金に換えられる In most cases, I believe the answer is no. だからそう考えると自分がいかに価値があってこうして暮らしていることがいかに素晴らしいことかっていうのが見えてくるんじゃない？ And also, もしあなたの悩みの種が競争心 If you're always competing with someone そんな時は他人になろうとせず自己流でいいんだ。自分だけの No.1 になれたら素晴らしいね。 And if you're afraid of challenges このフレーズ聞いたことない？レモンをもらったらレモネードを作る。昔レモンっていうのはどうやらマイナスのイメージがあったみたいなんだけどレモネードって美味しいよね。 So this means that if there's a bad situationそれをできるだけプラスに変えていこうっていう考え方だよ。 As for this method これは常にやるべき。 I know it's not easy チャレンジするのは怖いよね。それでも常にやるべき。 Why? Because 成功するかもしれないじゃん。さらに挑戦しただけでレモンマイナスからプラスに前を向けている証拠だから Don't worry。 あとはつい自分のことばっかり考えちゃうって時もあるかもしれないけど人をハッピーにすることで自分がハッピーになる。自分がされて嬉しいことを人にしてあげるとかまさにそういうことなんだけど For example, look the person as human with emotions. You know, the waiter or the taxi driver, they all have feelings just like us.That means that みんな自分に関心を寄せてほしいから Just say hi 相手に優しい言葉をかけてその人の話を聞くっていうプレゼントをしてあげたり Every day 誰かの顔にスマイルを浮かべる自分を幸せにする一つの方法だ。 So I've introduced some methods that were shown in the book that I felt that were critical ただこれ以外にもたくさんの悩みに対する対処法だったり考え方っていうのが紹介されてて What I thought that I could do or もっと自分がやるべきやってみたいって思ったのは祈りを捧げる。祈りっていうのは人間が持つ最大のエネルギーなんだって。毎日祈りを捧げる。そして休む。これも本当に大事だよね。働きすぎてない？ If you're too busy 休む時間がないって思ったら目を休めることが大事なんだって。And you should do this constantly 午後少し横になったり目を閉じてリラックスする。最近疲れたななんだかちょっと気持ちが安定しないなって時は意識的に休んでみよう。前半はどちらかというと抽象的な考え方とかそんなものも紹介されてたけど後半に行くにつれてシチュエーション別に分けられていて例えば仕事関連 If you think that you're not having fun doing your job どんな仕事であれあたかも楽しいように振る舞う。仕事って言っても It could be 家事でもいいし例えば自分に話しかけたりダンスしながら洗濯したりまあとにかく自分なりに楽しく周りに迷惑はかけないでね。I cannot guarantee your safety とにかくあたかも楽しいように振る舞っていれば
不思議なことに本当に楽しくなる。So, what did you think of it? 僕なりの視点からの解釈とか感想をシェアしたけど、どうだったかな？役に立ちそうなものもあった？ And as for that title, こんな風に悩みに対処して自分なりの方法を見つけるっていうことで道は開けていくんじゃないかな。So, this is it for today. I hope you guys enjoyed. And if you did, 高評価とチャンネル登録は忘れずに。And please check my Instagram, Twitter, and TikTok as well. みんな何か悩むことがあれば今日紹介した方法だったり自分なりの方法で悩みと向き合って楽しく生きよう。それじゃあまた次回の動画で。See you in the next video. ありがとう。